Nilip MAC constituency keparlo North Eastern Silonijan Forest Range keparlo angkang Panjan Merabhiti Forest Sub Beat atum ahin pen kedamtang Chiti achiklo niphai 24 arni Bokial Ghat along Kalioni alangroi along ingnam raikom asaikhi atum kanghu athengpi kenep long. Karbi Anglong akhi adat kanghu kepanahok asai nonpu anta kangtonponji aphan avelang. Thengpi thengphrang nangkejumbom vangbomsi pining lethot ta botor bokan kachelar kacheprek thepiksi kadokave ta theklong. Athe arni keso angtang keso 30 to 40 degree Celsius anta kele dolo. Lahai asai langno pen kapajokji aphan nonpu anta kangtonponkokji angring avelang. Kedamtang Chiti achiklo niphai 24 arni arni kangsam porphai 4 apor malom Panjan Merabhiti Forest Sub Beat angkang Bokial Ghat Kalioni mate Phonglangso alangroi along humthom Borpung Borlangso anat pen chek kaipho aphan pen thengpi 70 KB sose kanghu athengpi karthang kepasangkok theklongsi Bogijan Forest Account Beat Officer Kangbura Teron lapen ari sangho atum aphan birta pisi Merabhiti Forest Sub Beat Forester 1 Renon Kro lapen Forester 1 Tilok Jirkdung ari sangho bang 20 sose chelangsi athengpi dak Bogijan Forest Account Beat asai hem along an vandetsi seize pidetlo pusi hadak kanghu athengpi kenep damlongvek Merabhiti Sub Beat Forester 1 Renon Kro nangpachinidun. Athengpi kadokave plang 97 sose do. B class 1, bonsam lapen bogipoma thengpi. Laso thengpi Golaghat district along an keponji aphansi kachesikpon pusi pachinipon. এনেই, total 67 piece do. এনেই কি safety হিচাপ কৰোঁতে, almost 60, 70 জন বা দুই। Exact ke dam dolo. Kopi athengpi lo lahai? এনেই species ke Lali pen Elika. So, any species do. B class ma? B1. B1 ni. Ante market price ko-an dei sa, sa thengpi ke? Market price labang ke actually ke neli labang ke an sere po athema market to ke chiun aling setak ke diri ma diri kasi itum government jitu royalty do hala abang ke hadak account pi dong sinang tong. Chinang po jitu hala government di rate abang ke. Labangso asai langno kachoklem atum aphan non kevangji arni anta kiri kakuru asai klem pasik ponthu bomji puta pachini ponthu. Chokihola pen Sonjit Kro, Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.